Kon a bai ku esaki? Sí, manera b'a bisa, e dia di manifestashon, nos a haña un reunion pa 3 or di atardi. Esaki tabata un invitashon di ZJCN i bo tabatin na mesa di parti ZJCN señor Barnard i tambe señor Kervin George i di parti di AVW mi mes persona i nos konsehero Norwin Willem i tambe un shop steward di laboratorio ku ta Helen Yanga. Lo kual a pasa e dia ei ku ZJCN a yama AVW pa duna informashon. E tabata un reunion kaminda nan a ekspresá i duna informashon òf bo bisa e medaya di nan banda i pa nos sa tambe sobre. Laga nos sinsero, nunka promé nos no a sinta na mesa ku ZJCN i nan a haña ku ta momento pa informá AVW tambe e otro banda di medaya i kon kos a kana. Anto, na reunion ei nos a haña diferente informashon, ku toch bo bisa ku nos por a saka nos konklushon i e dia despues nos a yama un reunion ku tur miembronan di Bonlab, kaminda ku nos a partisipá na esaki, kita informashon ku nos a haña den reunion aki pa nan sa tambe kon ZJCN ta pensa i kiko a pasa den e 11 luna ku nos ta andando aki. Pa no lubidá, nos tur ta sa ku ta un kontrakto di 11 luna a subi mesa i nos awor aki tambe un kontrakto di 6 luna a subi mesa, kual di parti di VWS ta papia di un kontrakto di 6 luna pa kaba di rond af e situashon di Bonlab aki. Kon e situashon a kai serka nos miembronan? E miembronan di AFBW kon a risibí e reunion aki? Bon, mas e situashon toch pa ku e trahadónan ku nos tur sa ta kasi años nan ta den insertidumbre aki i na momento toch ku b'a duna nan informashon, mi ta kere nan tambe por saka konklushon, nan tambe por bisa, ok, ta pasei tal i tal kos bai asina aki, pero ya ta hendenan ku ta den un situashon ku ni kiko ku bo konta nan lo no por yuda nan si lo bo no konta nan ku si Bonlab lo keda habrí i Bonlab lo tin un kontrakt di 5 aña di VWS. Esei so mi ta kere ta algu ku lo por hasi trahadónan aki kontentu, pero ya, nos tur sa ku e trahadónan aki tin si nan salario sigurá pa 6 luna, anto pa despues nos wak. Kiko ta posishon di sindikato aktualmente despues di e reunion? Bon, bo, despues di reunion, nos a tuma posishon ku tende, nos tin e 6 luna aki i e 6 luna aki nos tin ku wak toch. Kon nos tambe sigui atendé ku e trahadónan i tambe sigui vigilá e situashon aki ya serka di 6 luna. Tin vigilashon aki ta tantu VWS, ZJCN, OLB, BC, nos mandatarionan di Konseho Insular, ke men di tur partido i nos ta boga pa partidonan por bin na mesa. Kiko esaki ta enserá? Ku VWS, ZJCN, Fundashon Mariadal, Bestuurscollege, tur partido bin na mesa i bin ku solushon pa e asuntu di